Bokajan along AJYCP atum pen Charchim along apran kedam atum aphan chikimo dun. Assam Jatyabadi Yuwa Chatra Parisad Karbi Anglong District Committee atum kachipatre pripon pen pini priya chiklo ni phai kritroksi arnikang sampor phai phora chitem apor malom AJYCP methanga sai hemalong Charchim along apran kedam atum aphan chikimo asai dengpon. AJYCP Karbi Anglong District Committee amai phu jitu phukon pen japon se milor mate mirhai hui cebat ponsi malum suapor ingsamri pen chikimo pon. AJYCP Karbi Anglong District Committee amai phu jitu phu kon pen thi hek pen lam theke than pon ke pini priya chikloni phait kretroksi arni kedam tang suri hinira pho aningkan priya chikloni phai kretroksi arni Charchim along bang plikebrai si Karbi arada tumaphan kanghun kadinso abe pin pen angton pen amat apran karmudet ajok ningduk meme alam binong lo laki komantun eta teneon epin alam binong lasi alang lituma karjong chomrong me chomrong so kedundunong pameji aphan pensi bangso amai pen ahir jume hang pipon pen chikimo pondo pusi thanpon labang so along rat cyclem bang George Bay AJYCP abidisar forening tilapen kapre kethek dingatum chetong dunse RDP dun Bokajan pen Herald Han Selapen Budesor Teron Report News 7 Notice